Vedi che oggi è la giornata della donna, ai miei tempi non c'era. E vi devo declamare dei versi miei, però prima vi voglio raccontare, ci tengo, devo raccontare una cosa. Quando io ho compiuto 19 anni, 1917 mi pare, c'era la guerra. E io sono sempre stato un pacifista, eppure un poco avevo paura e non ci volevo andare. Arrivano i carabinieri e mi arrestano. Mi portano in caserma. Mentre siamo in caserma c'era un carabiniere seduto, mi guardava e scriveva. Mi guardava e scriveva. A un certo punto mi osserva di più e mi fa: "Ragazzo, sai leggere e scrivere?" "Sì." "Allora tieni, firma." E mi dà un foglio. E comincio a leggere. Altezza, 1 metro 74 e mezzo. Capelli neri e lisci. Occhi castani, naso aquilino, profilo greco. Dentatura guasta. Ora vegnu e dicu, tu fai il tuo lavoro, scrivi tutte cose, ma per forza t'ha da diri ca sugnu sgangolatu. Comunque, io alle femmine piacevo lo stesso. Per cui, ora vi faccio sentire che versi ero capace di scrivere io per le femmine. Lu sceccu di Mastr'Andria, quannu viri a mia, tuttu si mutria, trippia, arragghia, si piritia, picchì è gelusu di Lucia. Lucia, la scecca di me zia, nnamurata di mia. Quannu si va pi la pagghia nova, tutti li scecchi ca pi la via idda trova, Lucia si li tira d'appressu e tutti nni fannu cumpagnia. Però mastru Andria ci l'avia cu mia, picchì Lucia, la scecca di me zia, preferisci a mia. Trippia, sgricchia li naschi, arragghia, si piritia, chi ci pozzu fari? Chi è curpa mia si macari a li scecchi io fazzu simpatia? La stessa Marianna, la scecca di me nanna, fa cchiù festa a mia ca a Lucia. Amuri di scecchi. Però una bella poesia ci ha scrittu puru a me mugghieri. A me mugghieri. Me mugghieri, mugghieri vera, mugghieri casalinga di carrera, di lu... Nun vi maravigghiati si li gammi nun li voli taliati, e perciò caminannu pi li strati si li stiracchia ogni tri pedati. Da lassari li cosci a sbintuliari, cchiù nudi ca vistuti, munciuniati, li quasetti di sita, ora arrappati cchiù di li gammi, tutti spiddizzati. Intantu me mugghieri, mugghieri di carrera di lu poeta Schiera, li gammi nun li voli taliati. Vi piacìa la poesia? Vi piacìa la risata? E ora m'ha mettiri la pignata. Aiutu a Peppe Schiera, la fabbrica di lu pitittu. Si può fare?